Guys, nadami diri sa kuan sa ida ang Kini Spring Resort. Kawasan Pools, Lake Cebu, South Cotabato. Ngayon karon og lake. So, here we go na kami. Advertise ida akan spring. Tabi na kung tabi. Naligo mi, bisita mi. Tuy, gaida mi, tuy, gaida mi, dali. Sabi, Papa, di ba magambal ka sa tabi-tabi? Bakit para wala ang mag-ano sa imo nga ano? Diwende? Oh, tabi. Tabi-tabi. Tabi. Sabi po. Nature. Iyan. Say my vlog. Say hello my vlog. Guys, nadami diri sa kuan sa ida ang Kini Spring Resort. Kawasan Pools, Lake Cebu, South Cotabato. Ngayon karon og lake. So, here we go na kami. Advertise ida akan spring. Tabi na kung tabi. Sabi po. Naligo mi, bisita mi. Tuy, gaida mi, gaida mi, dali. Sabi, Papa, di ba magambal ka sa tabi-tabi? Bakit para wala ang mag-ano sa imo nga ano? Diwende? Oh, tabi. Tabi-tabi. Tabi. Sabi po. Another asagda kay kasi nga kita to. Oh, makambag ko. Live na live. Sila? Kuya, is ka makambak dia. Mambak ka, mabawa.